Beth yw Atsain? Creuwyd Cronfa Atsain gan Anthem i fynd i'r afael a rhwystrau i gerddoriaeth i bobl ifanc yng Nghymru ac yn ogystal â chefnogi rhydwaith ymarfer a fydd yn gyfle i rannu gwybodaeth a meithrin yr arfer o gydweithio. Ein meysydd blaenoriaeth presennol yw ariannu y blynyddoedd cynnar. Pobl ifanc yn abal, gall prosiectau y byddwn yn ceisio eu hariannu gan eis datblygu arferion newydd, archwilio offerynnau ar gyfer cerddorion yn abal a datblygu llwybrau dilyniant ar draws y grwpiau oedran. Pobl ifanc sy'n cymryd rhan mewn cerddoriaeth sy'n wynebu rhwystrau drwy amgylchiadau bywyd, materion daearyddol, hunaniaeth, gefndir neu iaith. Gallaf materion allweddol y mae pobl ifanc yn ei wynebu gynnwys diffyg rhydweithiau, diffyg adnoddau, amddifadaeth economaidd, arwahanrwydd gweledig, mynediad i bobl ifanc o gefndir du, asiaidd ac ethnig amrywiol, mynediad i bobl ifanc yn y system ofal, mynediad i bobl ifanc a statws fwadur neu fidwr. A ydym yn gymwys i cael cyllid. I fod yn gymwys i cael cyllid, rhaid eich sefydliad fod ag un o strwythurau Llywodraeth canlynol a dogfen llywodraethu elusen, cwmni buddiannu cymunedol, sefydliad buddiannu cymunedol, partneriaeth, cwmni cyfyngedig drwy warant, meddu a gyfrif banc yn y Deyrnas Unedig ac yn gallu darparu set o gyfrifon, bod â pholisïau a gweithdrefnau diogelu ac amddiffyn plant perthnasol ar waith, bod yn gweithio yng Nghymru. Beth nad ydym ein ariannu? Sefydliadau addysgol, ysgolion a cholegau, fisoedd dysgu unigol ar gyfer gwersi offerynnau, gweithgareddau cwricwlwm cerddoriaeth i gefnogi cymwystirau tygau neu safon uwch, a gwaith sy'n cael ei wneud tu allan i Gymru. Beth yw'r meini praf ar gyfer yr ariannu? Rydym eisiau cefnogi prosiectau sydd wedi nodi bylchau a heriau i bobl ifanc yn y ffyrdd mae nhw'n gallu cael mynediad at gerddoriaeth, sy'n gweithio i chwalu'r rhwystrau hyn. Bydd eich prosiect yn cynnig rhaglen sy'n gysylltiedig â cherddoriaeth i blant neu bobl ifanc sy'n wynebu rhwystrau yng Nghymru, yn cyflawni un neu fwy o feysydd blaenoriaeth Anthem, yn cynnwys cynllun gwerthuso i fyfyrio ar ganlyniadau prosiect, yn gweithio mewn partneriaeth a sefydliadau allweddol eraill, yn cynnwys elfen gref o lais ieuenctid fel rhan o'r prosiect, ac yn cyfrannu at gynaliadwyedd y prosiect. Am ba hyd gall ein prosiect bara? Bydd Atsain yn ariannu prosiectau sy'n para rhwng 6 a 24 mis. Nodir bod yn rhaid i dyddiadau dechrau prosiect fod o leiaf 8 wythnos ar ôl dyddiad cau cyfnod y gronfa. Am faint o swm allan ni wneud cais? Bydd sefydliadau gallu gwneud cais am hyd at 10,000 o bunt, ond rydym yn disgwyl i'r rhan fwyaf o ddyfarniadau fod rhwng 2,000 ac 8,000 bunt. Gofynon i sefydliadau ddangos bod arian cyfatebol ar ffurf arian parod neu mewn nwyddau o 10% yn ei le, neu ddangos tystiolaeth gref o weithio mewn partneriaeth yn y prosiect. Sut ydyn ni'n gwneud cais am arian? Un can sydd i broses ymgeisio Atsain, dyma rannau broses ymgeisio. Cyflwynwch eich ffurflen gais, eich cyllideb a'ch dogfennau ategol ar-lein drwy'n porth grantiau erbyn 5 gloch ar y dyddiad cau. Byddwn hefyd yn derbyn eich gwybodaeth ymgeisio ar ffurf fideo neu sain, ond bydd angen i chi gyflwyno gyllideb a dogfennau ategol ar ffurf ysgrifenedig. Caiff eich ffurflen gais ei hasesu gan ein panel a bydd penderfyniad yn cael ei wneud ynglŷn ag a yw'n derbyn cyllid neu beidio. Byddwn yn anfon e-bost i roi gwybod i chi am y penderfyniad os nad ydych yn llwyddiannus. Bydd hyn yn cynnwys adborth ar eich cais hefyd. Os byddwch yn llwyddiannus, bydd hyn yn amlinellu'r camau nesaf ynglŷn â sut i gytuno i dderbyn eich grant a derbyn eich taliad cyntaf.